lorqc. Naaiv mv baac mv heix lorqc. Nyei yaac mingh lauh, nyei yaac mingh lauh, naaiv zoux naaic. Naaiv ga'deix. Ok. Nanv jienv ndaangc. Naaiv, yie yaac nyei mbiauz yaac dapv tov mv njiec. O, naaiv duqv mbiauz daaih orqc. Baac, o, yie zoux mv hingh o naaic, yie zoux jienv nyei gong. Mangc gaax naaiv hlo gorx naaic nzauh diex naaic. Gaax o, mienh muoz mbuo gu daaih tengx dangh oc. Dangh oc, ninh hnangv duqv dangh oc. O, mbiauz nyanc, mbiauz nyanc gunv diuv. O, zuqc nyei aqv. O, duqv loh. Baeng nor, baeng nor, baeng nor. Mbuo ih hnoi mv dorh jauv daaih oc. Baeng nor, baeng nor. Hiuv hnangv daaih mbuo meih bungx aiv haic maiv loh, cuotv daaih loh, naaic gengh hlo haic, hlo dingh aqv. Yiem daaih haaix sekv-sekv nyei ndau wuov, nor kungx mbatc duqv dongh wuov ndorqc, ndorqc mv dorng korqv wuov, ndiev norm korqv siqv nyei wuov naaic mv dorng. Mbuo ndiev daaih mbatc duqv mbiauz daaih liuz, mangc gaax mbiauz mun nor meih tengx ninh wuov. Mangc gaax mbiauz mun nor, haaix norm dorngx mun meih biomv biomv fux fux deix liuz nongx aqv nor. O, mbatc duqv hlo deix mv nongx aqv. O, mienh muoz gengh norm ziangh hoc daaih nzengc, ndortv nzengc, ndortv nzengc, i kuv guangc nzengc. Hnangv ken mbiauz nor naaiv, baac tuc naaiv. Meih haiz nor? Norm ziouc meih haiz nor, ken jienv mbiauz ziouc naaiv, meih gorngv deix muangx gaax. Meih muangx jienv oc. Meih muangx, meih naaic gaax meih haiz haaix nor nyei. Meih muangx zuotv jienv norm muangx oc. Ok, yie zuotv jienv norm muangx meih maah. Haiz nziem nziem. Haiz yiem mbiex yiem mbiex deix nor. Haiz yiem mbiex yiem mbiex deix oc. Ken jienv mbiauz haiz yiem mbiex yiem mbiex deix nyei. Ken jienv mbiauz yiem mbiex yiem mbiex deix. Mv ken naaiv meih haiz haaix nor? Mv ken naaiv haiz kuh yiem. Nor. Naaiv ninh gorngv mbuo ndau dongz nzengc wuov, mienh mbuo biaux, biaux faaux jiex dorngh loh. Faaux, faaux mbong loh. Njiec ndoqv naaiv maaih mbiauz nyei. Faaux mbong zorqv. Naaiv mbuo mv ndorqc loh mv fingx aqv. O, naaiv duqv nyei lorqc m'dauh. Naaiv mbuo mv ndorqc mv nyungc. O, meih mingh zorqv aqv. Ndortv ni. Zorqv mbuo zorng-zengx daaih naaiv. Lamh ndutv haic loh, naaiv kaux bangc loh. O, guaih nongc duqv lorqc. Naaiv ndaauv haic mv benx mborqc mbuo gaatv deix guaax. Norm ziouc naaiv mbuo zuqc dongz loh. Naaiv ndongc naaiv nor nongx haaix orqc. Mbuo daaih ziux daaih maah, naaiv gengh mangc gaax mbuo ziux, ziux bun ninh mbuo mangc gaax, mienh muoz tengx mbuo caangh laangh gaax gaatv deix guangc fai. Longx longx yaac mv haiz ninh gorngv yietc nyungc ni. Naaiv mbuo dapv jiex dapv korqv dorng mingh nor, mbuo gaatv deix guangc orqc. Naaiv zorqv ga'naaiv zorqv nzuqc daaih. Mv gaatv aqv. O, naaiv ninh mbuo gorngv nziex. Yietc hnoi hmuangx duqv mv dauh mbiauz mv baac gorngv gaatv deix guangc naaiv. Mienh muoz, yietc hnoi hmuangx mbuo duqv mv dauh mbiauz. Naaiv mv hec duqv lorqc. Naaiv mv baac mv hec lorqc. Nyei yaac mingh lauh, nyei yaac mingh lauh, naaiv zoux naaiv. Naaiv ga'deix. Nanv jienv ndaangc. Naaiv, yie yaac nyei mbiauz yaac dapv tov mv njiec. O, mbuo mangc naaiv janx oc, naaic mv zieqv leiz. Ninh mv zieqv leiz fingx, ninh njiec ndau fatv gau daic, mienh wuov doix diux ndau mv baac daaih nqaatv ndemv. Naaiv nzengc mv baac. Bullshit, bullshit. Mbatc nyungc dangh duqv big subscriber aqv. Siev janx naaic mbuo mbatc mienh mbatc mbiauz yiem jienv ndau naaic mbuo zuqc gipv mienh nyei. Mv zeiz ndau daaih ndau zuqc buatc daic nyei dorngx naaic mv zeiz jauv. You know I, I know you nor wuov daaih naaic. You know I? No, I don't know. You know I, I don't know. How come I know I? Oh, fuck you. You know I maaih nzipc nor nungx deix deix. Nungx deix deix gaengh taux deix waac mv waaic. You know I. Naaic gaax, you eat chicken? No, I eat chicken nor baac. Ok. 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 Ok, ok. Ndamc zaqc, ndamc zaqc mingh. Aqv, gaux nyei. Daaih lorqc, ndongc naaiv henv gaux mingh lorqc. Ngoi, ngoi. Ndortv ndoqv oc. Yie bungx jienv nyei. Bieqc sopv, bieqc sopv. Gaux loh. 38 maaiz la'bieiv duqv. Naaiv maaiz duqv la'bieiv oc naaiv. Dauh mv baac mv gaengh duqv nongc naaiv. Nzueic dingc aqv. Jangv ziepc lienh naaiv. Yie mbuo mbatc gau wuov ndoqv hlo daaih mv duqv mbiauz, mbiauz faix haic, mbuo daaih mbatc naaiv ndoqc dorn duqv domh mbiauz. Mangc gaax dangh gaax haaix zanc duqv. O, deix yie ziux bun mangc oc, duqv dauh daaih. Ni, duqv doix mbuo yietc zungv ih hnoi a'ndorm taux hniev duqv naaiv daaih oc. Mbiouh mbiouh nyei gaux nyanc aqv. Mienh muoz haaix dauh mv nqemh daaih mbatc oc, yie mbuo a'ndorm deix biaa dauh, biaa norm mienh mbatc duqv yietc dauh mbiauz. Naaiv ndoqv mv baac hlo lorqc wuom, wuom nzueic gouv naaiv.